ekero oganetie gosoa Turkana University litang'ani igotobwate chinchera ibere eyemo neria yesirikali eyego ogosoa gwetera ase KUSSIPS omwaka oyo bwa 2026 nigo yaigoretwe chitariki 2 omotienyo-kane igaikachinga kigete ikarasi kwa egere KUSSIPS barore na kiabana banyarire go apply naende ekaigorwa eria kabere chitariki 5 omotienyo-5 kogenderera goikera bono iganigere open egere revision enyare gokorekana yani koirorera onye kwa nyorete ngeri watagete tikwa yenyorete university eri watagete tikwa yenyorete bono okoirorera nkoigoire naende nechesi ekwe baada yechi wiki buna ibere kurinde bali batagete gocha gosoma Turkana University buna self sponsored students eye kumaanisha nga mbali korangeliwa ne serikali ekerota yeteko gosoa Turkana University nigo okogenda ase portal igo okogenda ase internet ase computer ebwate internet onyare ko bofia gose onyare ko click a link ekorokwanga www.tuc.ac.ke www.tuc.ac.ke ego koigorera ochake application yao origererie chi qualifications chiao onye kobwate grade ye D ochakere certificate onye kobwate C- ochakere diploma onye kobwate C+ lakini nkwanyarete kosoe university chinga kichiri chiao chiarenge nabo uwancherwa gosoa ase degree ekero kwa igoreirwe form nere gocha ase screen ye computer onyare goichoria omwaka kwa iboretwe omwaka wakorete skuru ebiredi byao na yande kubwatekana bune form eria egokoboria kogokora nigo go submit ase narorora au kworokia ase computer ringa bono submit ekero wakorire go submit onyo otagete komanyanga kwarangeliwe igo naende okoirana ase www.tuc.ac.ke origereri status orore wese kwarangeliwe kero kwanyorire kwarangeliwe oso ase system eipado onyare go download lirube liria liogo korangelia gosoa university nigo tobwate nabo gosoa January gosoa May gose osoe September nera abana bange bagocha sengencho abana ba ebesirikali bali ba KUSSIPS nali bagocha September yes bono nabera nyarekane onyorenga kwanyoriro obokongu asengencho chinsa chinde mbaroro konyoranga agosinyunga kyogo download kole na kiago submit nalio gwake simi ase nambe yenaba ya 0792800500 banyare okworokereria na kiobwenete gokora goikonyare go submit daktari rorere nambe yo anda kasibali batanyi go banyagubya enambe yugere 0792800500